Amahera y'ibiki asumba umuti ngomba ndagushireko? Canke wishinga kuyajana mu nzoga. Uko nyene. Maze kubona muri mwebwe batatu muri ba bantu bimbura mukora, muzinduka mu gatondo cyese mumara ibirato. Si neza gute muta? Si neza gusa, ahubwo ni neza cyane. Mbe umeze gute pastor? Hasirogena ndamuteye n'ijido na rimwe. Rero jewe rero umuti nashaka mumwe muntabare mukinjanire iki gitabo n'ukuri kw'Imana, mukinjanire mu izina rya Yesu, mukimere mukazana iki gitabo. Wama uyarimbura ku mutaga no mwijoro, hanyuma uzushikana n'abandi benshi kugororoka, ubabwira ibyo muri Kristo Yesu kuno wasanze muri Yesu bimeze. Urabona by'ukuri ko ari umunyenga muri Kristo Yesu. Mwami Yesu yakugiriye neza, akuzigame, usubire guhura turi bazima, dushima Kristo Yesu yatubambiwe.